Bong oi mir sing la. Ne sami meseng long ding e ati phong serkole biklong. Eru huna serbong serkolak biklong pathan somir bong. Pathan somir bong. Sidihin pen larbong sampli arjon jon oi bong. Basapi Ingtipi broiler a-ok beha keklem penang 2026 aningkan anke ningkan 30 kepleng apor ahut Basapi Ingtipi broiler beha keklem pen ko-an akesung kejoi kachetong pon doma pu pherangke abitung lamthe kerip dam. Sarupathar constituency keparlo Rongkethe Poklen Lekthe arong amekar Jasing Lekthe ahem asor mate achor Basapi Ingtipi alangli methang beha keklem aphurkimo mate methang atomo kedamtang apor ahut kachetong alam pherangke abitung kahumri dam ahut birta nangpachinidun. Neli kedamtang apor ahut keduk thektik neli methang ahem an e-om kechoji aphan anta bang ahem chongdat dam matik lapuson akesung neli jok un-e. Bonta neliphan arnam nangkepangno pen neli broiler a-ok aphu akeng kachojordun penang pen anke ningkan 30 plengtanglo. Neli beha keklem kecheng 200 atangka pensi neli beha pangchengdunsi pini arni an neli broiler a-ok abeha kachoklemdun pen neli hem neli rit lapen gari motor aphai tame chiri longlo. Lapen neli somar pinso banghini arlososo inut pathe padinglo pu ahai pherangke abitung atum aphan chethandun. Lapen Basapi Ingtipi broiler a-ok beha choklembom pusita alangli methang Karbi ajutang chinghon-o Karbi Youth Festival ajaimek aphongtin tame alangli ason ason alun ahai tame kachepate pen nong-e son 15 sose anong-e tame chepalongdunlo puta nangchethandun. Alangli Basapi Ingtipi alun arjuponsinang. News Desk Report, News Time Karbi Anglong. Boiler chejor pensi jo osomar pacharli, hem rit, gari motor sitame kaprek pen kavelo. Auto stand non pen an abang ke hum thom an ke liroklo, scooty abang ke hum phli lason lo jo. Nangliphan isi arju-iklang bedo mane. Nangli la boiler chopangreng cheng ke ilin ko-an ador pu-iklo kecheng. Halaso ahut ke ilin ke 55 ave. Oh, neli apran ta aphrang ako bilo, ilin along pen 55 ave. La kepangreng cheng, kejor cheng, ajon kejor ke. Lasi non abang ke 55 kali ilin along pensi, non an abang ke kosonlo 160. 300. Ilin pen 300 an ke lulu non. Oh, lasonlo. Itum tame cholam, chonam ateng pulote. Oh, kalang, kalang. Non abang ke 300 an ansi do thukoklo. La non nangli laso bangso a-boiler keklem aputhak nangli asap-o than-ik tha. Oh, la ke neli lapusi non abang ke ilong a-dealer dolo, en dampo, dak chothatpo, chojorpo, lapulo. So aputhak abang ke la. Nangli non la penang an kachare labangso kachepate along ta nangli penang an chepate participant dun do lasi. Nangli ijir bak alun dun pon-ik ma? Oh, ijir mane hala kachepate dun alun mane neli la non dukan along kachobi arong pen adukan la chilun ponpo la si. Non la nangli non dukan ini bom abang ke la nangtum methang arong ke kandidat mati di. Kali, dak laso la arong. Dhormo Sing Bey arong. Oh, oh. Lasi laso arong, laso dukan alun abang si lun pon thupo. Nangli lun padu pon-ik tha. Acherso lapulo ho, la-an la-an puke chisik sedet tema jo. Bong oi mir sing la. Ne sami meseng long ding-e achiphong serkole biklong. Erohona serbong serkolak biklong pathan somirbong. Pathan somirbong sidihin pen larbong sampli arjon jon oibong. Ibong oi mir sing long ding-e achiphong torte achiphong. Sidon sori tengklong iseng chithiklong bong oi mir sing long.